Nan zaten Bawi Jesuh Khrih hmin thianghlim in kut ka lo kai hngai. Mi tam nawn cu ka lo thei hngai nan, tam sawn cu ka lo thei hngai lo kan neih hi, ziang, hi mi kan hmuh ah hi na pa te ti hrawng hi ngah lo, na pu te kha zo an si ta ti pawl kan si tikah hin, kan mi cinmi le kan thu cinmi pawl hi khi a hlan deuh tuk ruangah khan kan lo thei zo nan, kan lo tong zo nan, kan lo cing lo pang si khal le i ngaithiam hram uh ti cu mi kha ziang le ti nan te vek hi ka pek hnuai ni ṭheu i, Kawlram lai tla cu Baptist Headquarter hi kum tam nawn ka rak ṭuan i khua kan tlawng ṭheu i ti nan pek mi inn ah kan va riak, rawl kan ei. Shan ram lam khi Moses hi wa tak a rak tam zet i feh ṭheu i zung ah Shan pawl cu nan theih vekin Shan mah pawl cu rak lut i, "Ha, အဲ့ဒီ ဆရာက ကျမတို့အိမ်မှာ ထမင်းလာစားတဲ့လူ မဟုတ်လား" ti. "Oh, ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်" ka ti. Khuinak a si ti kha ka thei cuang lo. Ti duhmi cu ziang ka ti, kannih pawl hi kan vak tam, kan ṭong tam tikah hin, ziang ka ti, kan thluak tla hi a ṭha thei lo, kan cing thei lo tikah kha cumi kha kan lo theih ṭulmi kha kan lo thei lo pang le kha i ngaithiam hram uh ti hmaisa bik ah cumi tla kha ka lo hmaisa bik ah zaangfah ka lo dil hngai duh. Pahnihnak ah himi thu hi kan GS pa nih in sim tikah, ziang ruangah kei cu in fial si pei aw ti ka ruat nain thu pahnih um. Pakhat cu atu Sia Hre Kio i commentary kha ngan dingah khan job kha keimah kha in fial. Na ngan hrih lo pang le tinak ah tla si ding ti kha. Cumi tla kha pakhat ka thei. Cule a rak si ngaingai tu cu zoh lo theih lo kha si ding. Cumi kan GS pa parah tla ka lungawi. Cule hlan lai ah tlawng ka rak kai lai ah hin, Chicago ah tlawng ka rak kai lai ah hin, ca ka nganmi ah hin ka lungawi bik mi cu Laimi pawl i khuazing Pathian kan zum dan thu pawl maw? Cumi hinah Palan Nei Mang te pawl thawn cu Kawlram lam ah tla kan rel ka cule, cuih sin Sia Judson ih Pathian a zum, Pathian khuazing a zum dan, a pom dan maw? Cumi le Job ih Pathian khuazing a pom dan. Himi pathum hi ka rak rin ih cutin kha ca ka rak ngan. Ca ka rak ngan ih, Pathian ṭhatnak ruangin kha ziang ka ti ning, D.Min ka tuah lai ah kha kan tlawng ihsin distinction in in ongter. Cu si, cumi ah khan ka lungawi tuk, cule hi ti tlawng ah ca ka zirh sal tikah tla kha cumi kha tampi ka hmang ih, ka hrangah cun Job hi tu kan ti vekin tuzan ziang tluk hmang ka lo sim hngai thei ning ti cu ka sim lo nain, ka thinlung te ka nunnak rori ah ziang ka ti ning, nunnak in petu tluk ih ka ruahmi si. Ziang ka ti ning, atu lai nan ti dan cu liberal deuh pawl kan ti pei cu maw? Thu tam zet ih ruat si. Pathian le duh ngaingai si. Cuvek pawl a si, cumi, himi ngelcel nan hril thei khal hi nan mak lawlaw ka ti. Cumi kha cu duh um nasa, cuihsin tuzan ka simmi ka tlin lo a si le khal kha ca in tla in rak sut le uh. Cule atu secretary pa tla ka ti. Cumi ka cabu kha Lai thu rori, kan khuazing Pathian timi hi Pathian kan ti nawn lo ding, khuazing kan ti ding timi dissertation si. Cumi kha ziang khal le CBN in nan suah sal ṭul ding, atu Kawlram kan tlawng ne khan suah tum ih, tu vekin cu, ya, man lah kha hman kan pek aw thei lo, Kawlram a chin ih si. Curuangah cumi tla kha upa pawl tla ka lo run hngai leh ding ih, ziangahtile kanmah ta rori, kanmah kan khuazing, kan Pathian thu rori, khami kan ti thei le cu, kan ṭhahnem ding ti tluk ih maw, kan nunpimi si tikah kha, cumi tla kha kan run rel vivo ding ih maw. Hmaisa bik ah kan Bible sirhsan kha tawi tein ka run siar duak ding maw. 4 ihsin ka run siar ding maw? Bung 1 siarnak 4, 5 ka run siar ding. A fapa pawl cun a haha tein rawl ei puai an tuah ṭheu i hmunkhat ah rawl ei khawmnak an nei ṭheu. An farnu pawl cu an sawm ṭheu. An puai a cem tikah thaizing zingpit ah Job cu a tho i a fate pawl thianfaiternak ah thawinak a pek ṭheu. Tumtahnak hrimhrim um loin Pathian tla an hmuhsuam pang ding, an sual pang ding ti a phang ruangah cuticun a tuah ringring a si. Tawiten thla kan run cam pe. Lei le van sersiam, minung khal in sersiam i minung i kan ruah ban lomi a sang tukmi na ruahnak sungah in ruah cih khum i in run sersiam i cumi sungah minung kan sinak sungah kan tikcu caan tampi khi kan hmanmi kan te kan fa, kan nupi, kan innsang ah hin nangmah i tumtahnak vekin nunpi theinak dingah hin hlanlai i zumtu kan pu le kan pa pawl hrangah pa dinhmun timi cu puithiam dinhmun, inntek hrang i puithiam dinhmun a ding theitu sinak hi a si. Tuṭum ah maw Bawipa, hi CBA sung ihsin caan a pek aw theimi pa le pawl, Khrihfa upa pawl, tuzan rak suangmi hmuahhmuah khal hi tuzan i kan rel dingmi in nang in an hnenah hna run ṭuan awla Thiang Thlarau in run sim awla keimah ka tlin lo dingmi thil mi khal hi nang in an nunnak hrangah, an family hrangah, an te an fa hrangah, na ram hrangah, lei le van mawinak ah nangmah hmin thangṭhatnak ah na run siternak ding duh in kan tikcu kan caan le na ca thianghlim na kut thiang ah lo hlan in Bawipa Jesuh Khrih min thianghlim in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Minute 8 sung te ka ta kha 20 ti ma maw um, minute 30, okay. Puithiam hi nannih minung tampi nannih cu nauhak nan tam deuh i hinah upa bik cu keimah le Pu Lalneimang hrawng lawng hi, oh, Sir Bin khal cu in dawi zikzik te ding ti. So, Laitlang ah puithiam timi hi a hmu dahmi pazet nan um? Lai dan in kan puithiam pakhat te lawng. So, cu si, oh, khinah dungah tla pahnih hrawng kan um. Kannih hi, kannih sung hi thlacam sung kan si, Lai dan in. Thlacam sung kan si i, ziang ka ti ning, mi in an thei sual ṭheumi cu, ziang ka ti ning, kannih hi Cinzah phun kan si maw? Cinzah phun hi, oh, bawi phun ma, Hakha lam an ti, a taktak khami kha si lo. Ziang ka ti ning, phun thiang, thlacam phun ti sawn si. Cumi kha si, thlacam phun kan si i, atu kannih sung, kei cu ka thei nawn lo, cing dok lo vek te ka si ti. Ka pa te i an upa bik, atu Lalsuipa Edward Thawng Hmung i nupi i a pa tla cu a sam hi can can si. Cu sin hinah, ziang ka ti, na ka cu ziang ka ti. Hnakhai. Hnakhai tla nei. Cucu, a hrang ah rak har bik cu ziang si ti le. Khatin, hi ti raithawi menmen ah cu mahte rai an thawi cio, mahte ki cheu sinan ziang ka ti le. khuazing biak kan ti pei cu maw? Kum cem khuazing biak ti vek ah hin cun khe kan sung kan khat pawl atu Sabiak Ceu te lam pawl kha khanah tiang tiang tla khi le hnai lam, Tiphul lam ti vek pawl kha an ra ih thla an camter theu. Cucu khi kan kiangkap thlawpi kuamkam kan ti pei cu maw? Cumai thlacam a si, phundang zet kan ti pei cu maw? Kha kha. Cuihsin netabik ah cun Khrihfa a rung cang ih thlacam hi puithiam ti hi ziang a si ti hi malte Laidan cu kan vun hngilh ta duak ding ih, hmaisa bik Bible sung ih puithiam timi kan vun zoh ding maw? Puithiam hi hinai Job sung kan zoh a si ahcun, Mirang nih cu ziang an ti ti le, thuṭhimnak a te a fa pawl zoh uhla maw? Ziang an tuah? Ziang an tuah? Puai an tuah ring ti si. Ti uh lo. Puai tuah ring ring, inn khat hnu inn khat lam feh ih puai an tuah ring ring ti si. Nan fale kha khat in um sehla cu phang lo in kan um pei maw? Um lo thei lo, um lo thei lo. Fale zan khat ih hmun khat, hmun khat, hmun khat ih puai tuah ringring ti hnu cu ruat cu ṭul le ti. Ziang an cang pang pei maw, ziang an ti pang pei maw ti. Cumi kha kan ih ti zirnak kha counseling kan ti ih, cumi pawl nih cu ziang an tuah ti le cu rapport, build a rapport an ti. Build rapport timi cu nan fale an pa hi an sawm ti um lo ti uh lo. An pa tel ti um lo ti uh lo. Si, an phari an pa tel lo. Um dan ah cu. An pa kha cu an sawm lo ih, cutikah ruat lo thei lo ti uh lo. Puai ah kha ziang tawk ngaingai pei maw aw ti. Thei sehla cu, aw, ziang ti pei ka, ziang an ti pei ti kha a sim tla sim kha ti. Asinain an pa kha an sawm lo ih a thin tla tawi ti tla cu um ve cuang lo maw? Sinain puai an ṭheh ve te tinte in a ti maw? Fale kha ko ih thianhlimnak rai tuahsak ti si. Curuangah family ah hin hmaisa bik ah cu building rapport timi kha si. Fale pawl rau law, puai nan tuah ih cumi ah khan hiti hin thlacam a ṭul, thla ka lo camsak hngai ding. An ra duh lo ti um ta lo ti uh law, a tuahsak ringring si ti si. Cumi kha pa le fale kap ah rinsan awknak ummi ti si. Rapport timi maw? Cumi kha innsang ah kan tuah thei ṭul ti. Cule hmaisa bik ah kannih counseling kan tuah tikah hin pastor pawl nih counseling thu hinah pastor tampi nan tel ih marriage counseling ve kan tuah tikah hi cu an nunnak sungah a um ngaingai maw, a cang ngaingai mi, an ṭih ngaingai mi, an ton ngaingai ding mi thil pawl kha hitin nan ti lo le hitin, hitin nan ti lo le hitin ti kha si. Kannih, cumi ah hin kannih Baptist pawl hi mai ṭonṭeinak lawnglawng rel hi kha le ṭhe ṭhe. Kannih Baptist pawl cu maw, pastor ti vek hi kan nel lutuk ih kha puithiam kan sinak hi kan ruat ban ṭheu lo. Ti uh law, a dik nan ti lo maw, pastor pawl? Ziang, Kawlram kan um lai, ku tin ku cu ra lo tiah. Thu ka sim lai, tin ku ri mi te si. Kawlram kan um lai ah, kha. Anih cu, culai cu Khrihfa upa tla si lo ve maw, puaisa rak si. Cucu. Kha kha, keimah, Sia Thang Tin Sum, Sia Pa Sang, te pakhat um zo si maw ka cing nawn lo. Kha kha, lakphak le hmuk in dong, Sia Pa Sang nih. In dong ih, zo nih pek ning ti Pung Sang kha ti. Sia Pa Sang nih keimah ka pek ko ding, an zung le si fawn nih kha si. Tingku nih, si ko seh, ke, a hmuh ro miat hnai ti mai aw la. A hmuh ro miat hnai ti mai aw la ti cu, thuphan pi si khal le maw zung ah kha hei ṭin mai aw la ti Pung Sang kha. A hmuh dawh men hai ti mai aw lai te. Siapa sang kha thinheng tuk amah um lai cu. Cui le cui di le, se le se di le te. Ka ti duhmi cu ziang ka ti ring khi, pastor timi pawl hi, siapa sang le te, kannih pastor pawl hi kan thinlung ziang tluk in kan siang, kan nei lo ruangah si, a pik lawnglawng si kan duh maw? Cumi kha thei sawn lo in maw? A hmuh dawh men hai ti mai aw ti kha cu a tuar in tuar thei lo. Kha kha ti duhmi cu pastor timi dinhmun, pa dinhmun timi kha kan fale nih te an, kan Khrihfabu nih te an khansa maw timi maw? Cumi kha thupi tuk. Ka rel pei maw, rel lo pei maw ka ti ṭheu hi vek hi, ka vun rel ko ding maw, a hmin ka sim lo pang ding. Veikhat cu counseling ka tuah i, marriage counseling. Cu lai cu Michigan he keimah pakhat hrawng lawng ka um i, a hmun kip in sin ko i, khan ah khan khi Catholic le Baptist le phunphun hi ti, marriage ka tuah ṭheu. Cunan kha veikhat cu an pa kha RC si, an nu kha Baptist a si. Kanmah sung deuh nawn tla an si. Marriage kha mah le mah sung ti vek khi a si tikah khi a tuah tak khi a nuam ṭheu lem lo. Cunan kha khi in bawmtu pastor note, Pastor Jason kan ti, tlawng ihsin ong pekte, M.Div ngah pekte, rai. Nangmah nin tuahsak hnik aw. Cunah kha ka vun mek seh, anmah tla kha Mirang ṭawng thiam phah phah. Okay. To, kei tla kha ka to ve. Zoh hai. You guys have premarital sex? Ṭhit awk hlanah nu le pa sinak nan nei maw? Vun sut hngai lo li thlang. Hiti in so e, kan sung khan no, vek cu kan phi ding maw, phi lo ding maw? Vek te. An pa nih kha sam hang, yes, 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 a ti. Khan ah khan, ani, mipa pa kha cu Catholic si tikah khan priest timi kha, pastor timi kha, pastor nih in sut hnu hnuah cu vek kan pheh thei lo maw, kan thup thei lo timi kha, cumi kha tabaw pok lo nih, yes, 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 ti an nu. Cun ah khan cun an vun phuang ciamco thlang i a taktak cu khami kha, fala khatlam khatlam rak nei dah ti vek pawl maw, an Ṭhua cam a mi, midum pa thawn nan ṭuai awk lai ah kha. Kha len an ti aw ciam. Cun ah khan an thilrit hmuahhmuah kha inn i an buai ding, anmah te an buai dingmi hmuahhmuah kha khan an buai tikah kha si. Neta ah tla hi vek thawn an pehparmi hmuahhmuah kha cu kan hnenah nan ra thei, nan sim thei. Ti duhmi cu, khan ah Pastor Jackson nih khan, no, Pathian hmaiah a si. Pathian aiawh kan si. Ti kha a langter mai. Langter vorvi tak cu pheh theih nawn lo. Ei, ti kha, ti thlang. Kan te kan fa pawl, kan Khrihfabu pawl hnenah kha, atu i ka ti vekin, a hmuh dawh men hai, ti mai aw la ti vek a si lonak ding kha thupi tuk. Rualpi awknak le khi Kawl ṭawng ti sehla, yin hi hmuh kan ti pei cu maw? Hiti rual ṭhat awknak hi a ṭha cen nain kan dinhmun ah puithiam kan sinak kha, cumi kha te le fa parah tla kan neih thei a ṭul. Kei hi vei tampi mi nih zomtaih si loin porh pungsal ning kha in ti ṭheu i, kei ka fapate hi, kei cu hmaisong lam Facebook ah tla ka rak tar ṭheu maw. Ka fapate hi a suak pek ah Kawlram suak si tikah kha oxygen kha a rak um nawn lo. Oxygen minute 6 lai kha ngah nawn lo. Cute kha si. Cun ah hmaisa bik a siavuan pawl nih hin ziang an ti ti le, Ziangtik hman ṭong dah lo ding ti si. A ṭong dah lo ding, ဘယ်တော့မှ စကားပြောမှာမဟုတ်ဘူး။ ဘယ်တော့မှ လမ်းလျှောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ Ti rori khan ti. Ka fapa tu kha ka ngan ih, amah ta ka sim ṭheu. Siawun pawl nih ziangtik hman a ṭong lo ding lo ti. They said he will never walk, but he can kick. Ti capo ka ti maw? A feh thei dah lo ding ti atu cu ka fapa he ziang ka ti kum 10 ziat a sin si maw? Ka karate hi black belt si lo. Cu an onnak hmanh ah ziang ka ti Facebook ah ta ka tar ṭheu ih number one rori in a ong. Cu a feh dah lo ding timi kha ṭong khal he ṭong tam le mi el thei nasa. Si, cunah kha ka ti ṭheu cu, cunah ah hin thupi bik in kha atu ah Pathian hitin, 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 hitin na si. Sinan, ka ti ṭheumi cu, ka nun sungah ka lungawi bikmi cu nang kha kum 13 na si ah baptism ka lo pek ruangah maw, ka kha ka lungawi tuk ka ti. Thu hi kan el ṭheu. A hi vek minung nih vancung ram te na kai ngaingai ding maw ka ti. Yes. Cuvek ṭong hlah, keimah le Pathian, keimah le Pathian kan okay, a ti. Okay, ka ti. Cule, kei hi hinah, kanmah hnen rak um pawl nih cun, tampi nih cun in thei vekin kum 7 le hrek lai sizung ah hi chaplain ka rak ṭuan. Chaplain ka rak ṭuan, chaplain ti cu sizung pastor kan ti pei cu ti. Sizung pastor ka rak ṭuan ih, cunah hin a buai tuk ṭheumi cu ziang si ti le, innsungsang pawl nih hi kan thi le ziangtin timi han ruat dah lo. Vancung ram thu cu sim hrih lo maw? Kan thi le timi hi zianghman an rak ruat lo tikah, sizung an thleng hnuah hi, cule khi hinah lam cu nan thei vek life support maw? Life support. Tefa hrekkhat nih an duh lo, a nu nih duh, an buai tuk ṭheu cu tikah cu, kha kha cu siangum pawl le siamah pawl hnaṭuan si lo. Sinain an buaipi ciamco cu, "Pastor, come on, come on," an ti ṭheu ih, kha himi pawl thawn thu rel aw. Khami kha kan hnaṭuan ih a buai bikmi si cu. Mi thih caan le si thlang, mi buai caan le si thlang, an thin khal an sup thei cio lo kha ti vek kha si. Cunah khan, kan innsungsang ah tla hi midang kan sim thei lo. Kanmah innsungsang tal cumi kha vancung ram thleng ding cu tutiang vek si ahcun, kan buai khal le kanmah te kan thleng ding ti kan zum cio ih kha si le tu kan thi le ziang kan duh timi kha kan rel. Kan rel ih kei cu, kei le ka fapa cu life support kha kan duh lo. Ka thluak a cem hnu ahcun cumi kha kan duh nawn lo ti. Kan nu cu atu tiang he a ruat a rero. Kum ziat tiang ruat ṭul pei maw ti. Cule kei kha Mirang pawl yoga kha ngah deuh maw cu thei lo maw? Kan biakinn pawl khi biakinn ih ruak na vek ti, timi kha an malzet. Khi cremate an tuah aw mai ih, cu sin kha, biakinn kha cu memorial maw, cuti vek te lawng kha kan hmang ṭheu. Kei kha cutin ka duh. Kan nu cu, "No, cuvek meisa ur ka duh lo," ti si. Ka fapa tla kha, "No," a ti. Cunah khan ti cu, "Dad, I think you're wrong," ti. Okay? In sim tikah ziang, "Why am I wrong?" ti. Atu na taksa hi, oh, cun an ti pante, "Why don't you want to be buried?" ti kha. Ziang, imi cu ka taksa hi khimi, guam pawl nih in ei ding maw? Kha ti vek si ding ih, kha vek rero kha ka paih lo maw? Meisa si le cu hui te vanzam ih khualtlawn mi le khi motorka thawn khualtlawn mi vekin kei cutin ka ṭuat ti. Cunah in ti lo limi cu, "Dad, you are wrong. Ziang ruangah ti le," ti. Na taksa hi electric thawn nan ur le cu environment kha ziang tluk in a siat ti na thei maw ti. Number one maw? ပတ်ဝန်းကျင်ညစ်ညမ်းမှု kha ziang zat a cang ti ruat aw ti. Pahnihnak ah, Kan leilungpi hi fertilizer ṭul a ti. Kan hlan hmuahhmuah ah atu i rak ummi ramsa thing kan ti pi, 100 ah 95 le 99 lak hrawng hi an rak thi thluh zo a ti. Cu pawl nih kha leilung tlun hi fertilizer si dingin an rak tuah ruangah kanmah pawl kan nung thei te. Curuangah na thi le cu kanmah tla hi fertilizer kan si ṭul te. Oh, cucu fertilizer si ding tu, cuti phum ding cu ka ti. Cule kei cu ka rak ti ringring mi cu, kannih pastor hi le mi nih in thei fawn maw? Mi tampi nih in thei fawn, cule khati vekin kha biakinn hrangah tla buai, cule kan rualpi pawl hrangah tla pastor si fawn, sung le khat tampi kan nei fawn, ra ciamco khati vek kha a buai tuk. Kei cu, curuangah kei cu ka thi le cu khati cremate tuah mai, zarhpi ni ah kha punghman vekin kha special memorial maw service te cu vek lawng kha ka duh a ti. Cumi ka lam kha cu zianghman ti lo, sinain ṭha ten ruat aw. Leilungpi hi na ṭhatter duh ahcun khami kha na feh ṭul. Cule pakhat in sutmi cu, what happened if they cremate Jesus in there? Bawi Jesuh kha rak phum loin rak rawh hngai sehla ziang cang ding a ti. Cunain cu, okay, let's stop. Kan rel nawn lo ding. Atu lawlaw se ah cu yes ka lo ti thei lo nain, yes, no ka lo ka ti hlanah ka thi bang si le cu nangmah thuthu si ding kan ti. Okay, ti. Kan te kan fa pawl hi kan ruahnak hnan ka fapa te hmanh hi cu ka ruat pei maw ti. Lei le van sa te hnan rak ruat. Thli thawn, hrampi thawn, tiva thawn ti an rak ruat sawn. Curuangah nan te nan fa pawl hin hak mai bang pawl ti pang pang hlah uh. Nan te nan fa pawl hi atu ka ti hi pastor hrekkhat cu ti nana ta kan rel lo. Kan fale pawl hi phun kua an thlen khin atu i DNA timi pawl maw? DNA pawl han zir thluh zo. Ti duhmi cu cozah nih khuanhpiuh hngai sehla atu i phun kua thleng zomi nan te nan fa pawl khin fanu, minung pakhat kha fanu nei ding, fapa nei ding timi khi lab ah an lo tuahsak thei zo. Cozah nih khuanhpiuh lo ruangah a si. Kan te kan fa pawl hi Pathian zaangfahnak in leilung tlun i thiamnak in an san dan pawl hi mak tuk so kha. Curuangah nan te nan fa thawi par i puithiam si ding ahcun respect nan tuah ṭul. Ṭha ten nan upat ṭul. Hey, ziangtin kan rel pei, cumi kha ti rori ṭul timi maw? Cumi kha ngilh lo. Pacang ṭha si ding ah cu nan fale pawl nih pale kha an duhmi mi kha lo relpi ngam si ṭul. Cusin pathumnak ah himi ah hin Job i pacang ṭha a sinak, puithiam ṭha a sinak ziang tikah rung lang ngaingai, a thupi bik in ziang tikah rung lang ti le cu vuk vuk ti a ṭilva hmuahhmuah hlo hluah hlo ti law, fale pawl kha hlo thluh. Cumi tikah ziang a ti na ti ta, a thil hmuahhmuah hloh thluh tikah kha lawngfang kheh in ka suak i lawngfang kheh in ka feh ding ti si. Cumi kha caan tampi ah kan ruat lo ti law. Thilri nih cu, curuangah himi intro te ngan tikah Van Lian pa nganmi ka duh zetmi cu khami a rualpi pawl nih kha an ra i cu na sual pang si ko ding e, sual lo ahcun ti an ti rero lai ah kha cumi pawl kha a ti. Job nih cun khavek thu cu hi nai ziang ti na ngan ti le kha bangtuk ruahnak cu a puan tuk tiin a ruat. Cumi kha kan cin ṭul so kha maw? Leilung tlunah hi cu, curuangah Bawi Jesuh tla kha mitcaw kha Johan 9 ah khan maw an rak hruai tikah kha, amah sual si maw, a nupa sual si maw ti khan sut lo li si kha maw? Now, nupa sual kha si lo, amah sual kha si lo. Pathian thangṭhatnak dingah a si. Ti lo, Pathian hmin thangṭhatnak dingah a si timi kha si. Tu laifang ah hin nan theih vekin kan theology pawl hi, Van Lian pa ti nan a puan tuk a ti maw? Nu le pa rori khal nih hin thu kan ruahmi hi cu thang, nauhak pawl cutin nan ti le cu harsat nan tong ding so kha maw ti maw? Cumi khal kha cu sim awk ding a si e maw? Sinah a thupi sawn bik in cu nunnak hi ziang a si thei timi. Atu hin a hi siar tikah, hi vek cu a hi ti ngai an cu thil cang thei lo. No, cang thei tuk. Ziangahtile zoh uhla kannih hinah ram ah tornado ram kan um maw? Hi Florida lam pang tla cu hurricane thawn, tornado thawn cu vuk a vung ti ahcun si mai ti lo. A si mai, a si rori. Kan hnenah hi Tidim pa pakhat kan pawlpi a rak um i mawng nawn ringring. Hna ṭuan cu ke, nang khal hi inn tla ṭha deuh lei awla ke atu ke inn hmanah ke ziang ka teleng Battle Creek Avenue A kan ti cun ah khan ziang lo, ziang kan ti, mobile home maw, mobile home kha si. Hi tluk paisa na tuah ziang so hi vek na lei, hina cu thli hi tin a hrang le cu cutin cang ti na thei si lo maw ti. Phu ba bu, mala phu ba ve. La lo si ma thu ba bu. Ti duh mi cu a tim hi a hman ve taktak mi cu. Tornado taktak a ra hnu ah khin cun, zianghman si cuang lo. Kan nunnak hi tornado le hurricane le ziang atu ziang lo tla cu nauhak pawl ka sim ṭheu i. Atu i a zoh ṭheu tla nan um i, doomsday science timi maw? Tikpan pingia pawl nih ni khat khat ah hitin a cang ding timi a dang vun sim lo, atu i a thleng zo paziat nan um maw cu ka thei lo, khimi Wyoming i ummi ziang phak sa ta, ka tidai hitin suak rero mi kha. Wyoming ummi Yellowstone Park. Na thleng dah maw? Ei, ne ta le cu cuma khan pa bu pawl cun a tong ding ti lo. Cumi Yellowstone Park hi kan ram ah a mawi bik timi sungah tel kha kha. Hi ti so kha van a pung. Ram a mawi dan hi a mak in. Cumi kha an ti. Ziang cang ti le, a hitin an ṭuatnak ah hin kum 600 sawng hrawng ah hi veikhat a puak ti si. Kum 600, no, no, six, kum 600 si le, ting ruk ah, ting ruk kan ti ko lo ma, 600,000. Ting ruk ah hin veikhat hrawng a puak ti si. Cule atu hi khami cycle kha a si si le cu kum 100 hrawng hlei lo a tang nawn lo ti si. Ting 600 kimnak ah khan maw? A kim, kum 100 hlei lo a kim nawn lo. Sinain khi mi ṭawng cu ziang kan ti e? Lai ṭawng in. Meisatlang, meisatlang timi cu cumi kha a kum in hitin ṭuat si lo. Amah a cang duh tikah a cang ti si. Cumi atu Yellowstone i meisatlangpi kha a puak si le cu a ti. Atu America ram i Mississippi maw? Mississippi tivapi i hiti lam pawl hmuahhmuah. Iowa pawl an tel kon te te. Iowa pawl nai bik ah cu pawl kha khi lava nih khan a khuh thluh ding ti si. Cule America ram hi kum thum le hrek hrawng ni kan hmu nawn lo ding ti si. Ti duhmi cu rawl ei ding um nawn lo ding. America ram i minung tamnak bik California pawl, ziang lo pawl khi khuh thluh ding ti si. Cucu atu kan ti vekin Mirang pawl an ti dan cu, "It is not if, it is when." Mu. A cang pei maw ti si lo, ziang tikah a cang ding ti lawng kan hngak rero ti si. Curuangah kan nunnak timi hi ziang ka ti ding. Curuangah kan te kan fa pawl hi hmaisong ding um lo. Hinah hin Job ih thil diktak a rak ti suakmi cu an fale hi ziang vek si cu kan thei lo, puai tuah ringring cu a hiti pawl deuh cun si ko te pei cu maw? An lian fong si cu tiang te. Sinan an sual pang hmanah tin a rak tuah si ko ti. An sual pangah le, an sual pang le Pathian an ti pang le ti si. Khatin an fung si tikah khan Job cu a thin a phang nawn lo. Ziangahtile amai ti dingmi a rak ti thluh zo ti uh law. A rak ti thluh zo. Meisa tlang a puak ding maw? Tornado a cang ding maw? Hurricane a cang ding maw? We don't know. Cancer ziang tikah cang ding tikah kan thei lo maw? Cumi ah kha kan innsungsang kha kan timlam maw maw? Kan timlam maw? Cumi kha a thupi tuk. Kan nunnak hi cumi rori kha si. Cumi kha timlam thei kha a rak thupi tuk. Cunah pakhat ah cun, anih cule siatnak kan ton tikah, ti tikah, thuṭhimnak ah a nupi nih khan bung 2nak 10nak ah khan ziangtin ti nan cing fei cu. Pathian kha, Pathian camsuak ko la thi mai sawn hmen ti. Innsang hi ol lo ti uh law. Kan ruahnak tluk ol lo. Hi pulpit pa nih thusim hi ol te nan. Si. Mizan ah khan, kan ziang lo ah, kan mino camp ah khan Sia Humpi nih thu a si, thu zirhnak nih kei kha zungfeh inn ah feh thawh ka ti. Cunah khan ka fapa thawn kha thu kan rak el aw. A rak poimi cu cumi kha tu laifang kha, anih kha malte suka kha a suai tuk. Tu ni ihsin ka ti nawn lo ding na ti le thla ka lo camsak ding ti. A ruah dih. Kha. Ka ti nawn lo ding na ti ngam le lawng thla ka lo camsak ding a ti. A ruah dih. Ca kha a vun ngan sisi. Thla kan cam ding maw ka ti. Okay ti. Okay ti. Thla kan cam. Zung ka feh ta. Anih ka zung ihsin ka feh suak hmang tin a ruat. Inn kha ka ra lut sal tikah cu baka bawl kha tam nawn rak lei zo. Ka thin ka heng tuk. A baka bawl kha ka lak ih hnawmpung ah ka hlon. Amah tla ṭih zet. Cutikah khan ka biak tla ka biak nawn lo. Camp kha ka va thleng. Camp ka va thleng ah khan Humpi nih khan ziang thu a sim ti le Bawi Jesuh ih dungthlun pawl lawng par ah an si lai ah an lawng a hnin rero mi maw? Cumi laifang ah khan ziang ti ding khal an thei lo ih Bawi Jesuh khan ko. Cutikah kha an lawng kha stable a si timi kha a sim ngai. Cule a sun ah khan nauhak pawl kha khatin tili ah kha kayak, no, kayak an tuah. A kiang ah kha lawng pipi khatin a feh i kan let zik. Kan pakuah hin stable si lo mi, kanmah ih kan theinak ko ih kan tuahmi ruangah a si thei maw? Si lo le kan kiang ah vek minung pakhat khal ih an tuah ruangah tla a si thei maw? Sinain cumi ah khal Bawi Jesuh cu ko thotho aw. Na boat kha stable ding ti. Ka thin kha ṭha lo zet ih ka fapa kha text ka hun tuah. This is the message for youth camp. Nangmah sual ruangah tla si thei, si lo le ziang nih mah a lo dry tla si. Na nunnak hi a stable lo tin na ruat le cu Bawi Jesuh ko aw, a lo stable ding. Text ka tuah. Chiatchin in pianmi cu "Dad, you are really scary, but I just make my mind. Yes, I invite Jesus." Caan tampi ah hin kan a si ding fang kan ti, thlarau zet leng kan ti, kan zum khal le si lo pi ve kha va cang ringring thleu. Nan tuar cio ding. Kan ti thei tawk kan ti nain hi kan lungkim kan ti nain kan ti thei cuang ṭheu lo. Rin lo pi hin thil rak cang ringring. Cunaah Job i a felfainak bik cu, Bible cu ka run siar nawn lo, nanmah 31nak ah khan Job kha a run sim i, "Nang hi lei le van ka tuah lai ah khuinah na rak um ta?" A vun sut, a vun sut, a vun sut. Khimi mithi khua timi ah teh mi nen lo hmuh dah maw ti? No, zianghman ka thei lo, zianghman ka thei lo, zianghman ka thei lo, zianghman ka thei lo. Cunah ihsin cu ka pal lo, kei cu mi fel ka si, mi ṭha ka si. A rualpi pali nih khan nan palh, na palh, na palh, na palh, na palh khan ti, no, no, ka palh lo, ka palh lo, ka palh lo, ka palh lo, a ti si. Amah tla kha theih lo lak te ah ziang a rak cang ve ti lo cu. Ka palh lo ruangah ziang ruangah so hiti na um thei timi maw? Palh lo pi ah ziang so ti. Anih tla kha na palh lo le na ṭhahnem ding timi atu lai cu prosperity logic kan ti pei cu maw? A cumi kha a theih lo lai te a rak nei ve thlang. A rak nei thlang. Cumi ah khan neta bik ah khan 42nak ah khan cun run zoh le awla Pathian nih khan a run sim i, khan ah khan Job nih tabaw vun poh thlang. Aw, curuangah ti duhmi cu a fale pawl a thih thluh hi, a neihmi hmuahhmuah a sung thluh hi. Cunah lawngah khan Job i, Job 1:12nak kha zoh la. Pathian le Satan an lungkim awmi cu ziang si ti len. Sinaka himi Job i a neihmi thil hmuahhmuah na ti thei. Sam amah nunnak cu lak hlah aw ti maw? A nunnak cu lak hlah aw. Cu mi pakhat ti. Ti duhmi cu a fale pawl an thih khal hi eternally vancung ah ziang vek a cang ti kan thei lo. Cumi kha cu neng le kei theih thei dingmi a si lo. Curuangah khan Pathian hnenah amen ti thei ṭul. Cumi kha kan sinak, kanmah cio i kan sinak rori, thihnak ram tla kan thleng dah lo. Vancung ram tla kan thleng dah lo. Kannih nih kan ṭuannak vek so. Tiah mi hreng le nan rak hmu ding ka zum khi Doctor Sasa i a pa khimi a thi vancung ram thleng tikah a hmu nan maw? Si, cumi ah khan anih kha kumkhua evangelist rori si maw? Si, cucu khatin cycle accident a si, khatin kha nai 6 lai tin khatin thi. Vancung ram kha ka thleng ti. Kei cu evangelist ti cu ka inn hi khuinah hrawng si pei ti ka, an inn kha le sang tuk tuk, mawi tuk tuk a ti. Cu an rak hruai tikah ka inn kha tangta bik a rak si rih ti. Mi ngi ṭha le kha rak si a ti. Ziangtin so ka ti. Khan lai kha a vun sim ah cu hnihsuak zet cu. Curuangah sin pastor pawl tla hi kut, cumi kan kut hiam te, kut hiam te ti kha. Cunah a timi cu, nang cu thu na sim i na fapa tla doctor si maw? A nupi tla doctor si, a fapa tla doctor si lai. Nang cu thu na sim tikah mi nih tla laksawng tete an lo pek lai maw ti kha. A vun sim tikah, ai, cu vek tla cu. Caan tampi ah hin kan le Pathian hnaṭuan hman hin maw kan ruah? Doctor Sasa pa tla cu amah tla cu vancung ram ka thleng te hi sang bik ah kha si ding in ka ruat a ti. A taktak kha tangta bik ah kha rak si ta rih a ti. Mi thil ti thei lo nupi nu pakhat ka rak bawm ṭheumi kha ani cu khi tlun bia rak si rih a ti. Van thu, lei thu, hi tilam thu hi kannih Zianghman kan thei ban lo. Kha hmuahhmuah kha Pathian ih a canter a si ahcun, khuazing Pathian ih a canter a si ahcun, Amen ti ṭul. Cumi ti thei ding kha kanmah siseh, kan te kan fa siseh, lei le van hmuahhmuah hi a tuahtu cu amah a si. Kan nunnak timi kha amah ta a si. Curuangah thih hmanah hi ziang ruangah so thil ṭha in, pahnihnak 10 khan zoh uhla maw? Ziang so cucu thil ṭha in pek ih kan lungawi? Ziang ruangah so a laksal ruangah, ziang ruangah kan lungawi lo ding maw? Damnak in pek ih kan lungawi, damlonak te in pek ih kan riahsia ding maw? Ziangte damlonak te dam ringring sehla ziangte kan thi nawn ding ti uh lo. Tiang cu ruangah te thlacam khal hi maw, hnai hnok zet ti uh lo. Dam ringring cun ah kha tuṭum Kawlram ka va tlung ah kha Bu Iang Mang a theitu tampi nan um ding. Kum 81 a kimnak kha a si. Thla in camsak aw ti, aw, ziang bik kan cam pei ka u, ka ti. Tu 81 ka si, kum 80 luannak tete ih laksawng tete kan ngahmi hi tuar thei dingin, in ti. Ti duhmi cu kum 80 si hnu ih, ai, ti vukvo ngah pei maw? Nan lo ding ih kan taksa cu na a timi cu 80 kan kimnak veng kan comi thluasuah tete hi tuar thiam dingin, hmu thei dingin thla in camsak aw ti. Oh my God, si ngai aw ka ti. Curuangah kan nunnak ah hin pacang ṭha sinak dingah le kan te kan fa pawl le kan innsungsang hrang sinak dingah hi lei le van a neitu, a siamtu, a kilkhawitu kan khuazing, kan Pathian sawn kha kanmah rori nih kha, cu nungah Jacob in, Job nih 42 nih ti, aw, hlan ah cu a thei lawng ka thei rero ih, tu cu ka mit rori in ka hmu, a ti. Tu cu ka mit rori in ka hmu, a te, a fa, a neihsiah, a cem thluh ih. Cu na si, hlan ah cu ka thei lawng ka ti, atu cu ka mit rori in ka hmu, a ti. Kan nunnak ah hin pacang ṭha sinak dingah, te le fa hruai theinak dingah, kan pawlpi hruai theinak dingah, kanmah rori nih khuazing Pathian Bawipa, na thu ka thei ṭheu nan tu cu ka mit rori in ka hmu timi hi kan ti thei ṭul. Kan relmi ah a ṭhahnem a um si ahcun Pathian Bawipa khuazing kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen.